السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على النبي الأكرم سيدنا ونبينا ومولانا محمد صل وسلم وبارك. خير الأنام وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بانتظام إلى يوم القيامة دار المقام. وعلى آله، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Ashabul fadilah, sadhâjâ para tan-tarètan, para kiai, para bhâlâ, sadhâjâ para santrè Abuya Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki, langkong-langkong sadhâjâ para seppo, beliau Kiai Abdul Razzaq, Kiai Abdurrahman Aqrabi, Kiai Baihaqi Abdul Azim, Kiai Toha Ashmuni, bân Lora Taufik, bânnya' pokokna. Kiai kabbhi pokokna. Sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina amolja'aghi, terkhusus Sahibul Bait, beliau Al-Mukarramah Haji Karimah Al-Mukrami. Dhâddhi Al-Mukarramah Haji Karimah Al-Mukrami bân sadhâjâ keluargana. Alhamdulillah, sè partama abdhina cè' matora sakalangkong dâ' ajunan sadhâjâ ampon bisa nyempataghi dengan segala kesibukan. Sakèng sibu'en ka'dinto, sè partama, Abuya terlanjur narèma onjhângan walimatul urs sè ta' bisa ditinggal, bân sè nomer dua, Kè Husin ka'dinto sakèng bânnya'na aktivitas sampè' drop, samangkèn bâdâ è masakè'. Mandhâr dhuliyâ saè, amin ya rabbal alamin. Sè salanjutèpon ka'dinto aropa'aghi awal dhâri JDS, bân samoghâ'â setiap bulan ajunan sadhâjâ kompak bân semangat hadir sesuai mau'id biyasana, èngghi ka'dinto Ahad pertama otabâ Sabto pertama ngèrèng kasokan Sabto ponapa Ahad dhâri setiap bulan Hijriyah. Dhâddhi bulân dâteng, manabi kebetulan ajunan bâdâ è Madhurâ, ngèrèng sadhâjâna kompak. Manabi sakèrana ajunan alaksana'aghi ibadah haji, ngèrèng atorraghi Fatihana untuk Abuya Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki bân sadhâjâ para ghuru-ghuru, Masyayikhil Haramain, samoghâ dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ngaollè barokahna. Amin ya rabbal alamin. Amin. Sabellunna èmolaè kennangan, enga' dâ' ka dhâbuna Kiai Abdul Razzaq bahwa beliau Al-Hajjah Karimah amèmpè Abuya Syekh Muhammad sampè' tello kalè. Para kiai, para rabu, para hadirin sè padâ molja. Hal ka'dinto sebetulnya tidak aneh. Orèng ka'dinto, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-arwahu junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha i'talaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf." Erroh dhân kaulâ panjhennengngan ka'dinto bân erroh-erroh sè laèn nèka junudun mujannadah. Dhâddhi, erroh bhâghus nèka pastè klop dengan erroh-erroh bhâghus. Sementara erroh sè jhubâ' ka'dinto ta' aklop bân erroh-erroh bhâghus. Dhâddhi, akadhi beliau, Hajjah Karimah, sè èrabuin Abuya sampè' tello kalè. Ka'dinto, insyaallah, sakèng cintana dâ' ka Abuya. Dhâddhi, erroh ka'dinto cè' sangeddhâ murtabit dâ' ka errohna Abuya, saèngghâ setiap beliau asarèn, erroh ka'dinto apangghi. Karena ka'dinto junud, dhâddhi pastè, karena dhân kaulâ panjhennengngan asarèn ka'dinto para rabu kan ka'dinto sèdhâ aslina. Matè aslina. Panjhennengngan, masyaallah. Ta' ponapa. Ta' ponapa, ta' ponapa. Dhâddhi, dân kaulâ panjhennengngan setiap asarèn ka'dinto aslina kan matè. Dhâbuna ulama, roh syu'ur sè ka'dimma ècabut dhâri manossa, roh syu'ur. La, roh syu'ur ka'dinto manabi Allah kasokan ngobu dâ' ka orèngnga, yursil liman yasha min ibadi wa yumsik man yasha. Dhâddhi, manabi èkasokanin odi', roh ka'dinto èpabâli, manabi èkasokanin atinggal omor, roh ka'dinto ta' abâli. Karena ka'dinto sat, artèna matè. Roh ka'dinto berarti keluar dari manossa ka'dinto. Setiap dân kaulâ sarèn panjhennengngan. La, saamponna keluar dari dân kaulâ panjhennengngan, roh ka'dinto coma roh syu'ur, bânnè roh sè anyabâ. Manabi roh sè anyabâ, empèyan tèdung ta' kèra anyabâ. Èngghi. Ka'dinto pas apangghi, dhâddhi maso' ka alamul arwah ka'dinto pas apangghi sareng roh-roh sè bhâghus, manabi roh panjhennengngan roh bhâghus. Nah, ka'dinto sè partama. Manabi roh jhubâ', apangghi bân roh-roh jhubâ'. Nah, dhâddhi manabi beliau ka'dinto èrabhuin orèng-orèng bhâghus, berarti insyaallah rohna roh bhâghus. Dhâddhi panjhennengngan insyaallah roh bhâghus. Oh, berarti sè ta' èkarabhuin ka'dinto roh jhubâ'? Belum tentu saka'dinto. Èngghi. Karena para rabu, para kiai, bâdâ roh ka'dinto syaffaf, syaffaf. Syaffaf ka'dinto ghâmpang nampa' roh laèn. Saka'dinto. Bâdâ roh ka'dinto ta' syaffaf. Artèna jhâ' sakèng teppa' ka aèng nèka abâk lekko. Ta' serrèng paddhâng errohna orèng laèn. Dhâddhi manabi dân kaulâ panjhennengngan erroh ka'dinto ghi' bâdâ ko-lekkona, rèpot sè amèmpèya erroh bhâghus. Tapè manabi erroh ka'dinto bersè, akadhi aèng bennèng, maka ka'dinto padâ bân orèng akaca, ghun akaca langsung paddhâng è dâlem. Ghâmbhâr aèng manabi aèng bennèng saka'dinto. Langsung muncul. Dhâddhi manabi panjhennengngan serrèng amèmpè orèng-orèng bhâghus, berarti errohna insyaallah roh bersè. Sè ghi' ta' amèmpè, ghi' ngèrèng mandhâr roh ka'dinto ghi' mandhâr parèngna bersè. Kadhi napa maksodda roh kotor ka'dinto? Èngghi roh kotor ka'dinto karana ghi' bânnya' awaiq. Dhâddhi awaiq ka'dinto mencantol. Dhâddhi awaiq ka'dinto mencantol. Dhâddhi karana mencantol è dâ' roh ka'dinto maka ta' paddhâng. Èngghi. Contona, bâdâ sèttong carèta, sahabat ka'dinto. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahlil jannah falyanzur ila hadza." Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè terro taowa ahli sowarghâ, jhelling rèya, fulan rèya ahli sowarghâ. Sahabat nèka takerjhât kabbhi. Ka'dinto bicara cè' bhâghus. Bânnè ghun orèng bhâghus, tapè ahli sowarghâ. Bân bi' Kanjeng Nabi dijadikan man sarrahu an yanzur, artèna sè terro taowa orèng sowarghâ, yâ arèya orèng sowarghâ. Akhèrra Sayyidina Umar, sè sahabat palèng penasaran, ta' nèng didâ' namoya ka sahabat ka'dinto. Namoy. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Dân kaulâ namoya ta' andi' tojjhuwân pan-ponapan kecuali terro ngènebbhâ." Ngènep akhèrra. Samalem sampè' sobbhu, tadâ' ponapa. Dhâddhi dhâbuna Sayyidina Umar, sampè' kalagghuna malem polè, tanya'aghi, "Ma' bisa panjhennengngan ka'dinto andi' bicara sowarghâ, sementara kalakowanna padâ bân sahabat sè laèn?" Padâ, dhâddhi tadâ' bhidhâna. Maka dhâbuna beliau, "Dân kaulâ mungkin ollè bicara ka'dinto karna sèttong kalakowan, ya Sayyidina Umar, ya Umar." "Ponapa ka'dinto?" Dhâbuna beliau, "Setiap dân kaulâ asarèna, ja'altu huquqan nas indi fi hil." Dhâddhi, dân kaulâ tidak pernah membiarkan bâdâ orèng adusa ka dân kaulâ kecuali bi' dân kaulâ dihalalkan sadhâjâ. Dhâddhi, orèng sè arasanan mungkin ka dân kaulâ, arasanin dân kaulâ, bi' dân kaulâ dihalalkan, èsapora. Orèng sè pernah nyakè'è dihalalkan, orèng sè hasad dihalalkan, orèng poko'en sè andi' kaitan madhlamah, sadhâjâna dihalalkan. Dhâddhi dhâbuna Sayyidina Umar, "Bihadza basysyaraka Rasulullah bil jannah." Iyâ, kalabân rèya la. Kalabân rèya bâ'na ampon andi' simbol, ampon andi' bicara sowarghâ. La, ka'dinto contona, ketika dân kaulâ panjhennengngan, manabi setiap malem umpamana, para' tèdungnga dân kaulâ, "Ya Rabb, sadhâjâ orèng sè nyakè'è dân kaulâ, bi' dân kaulâ sadhâjâna dihalalkan, dân kaulâ nyapora, bân dân kaulâ ampon ta' punya hak paghi' arè kiamat," saka'dinto. Maka insyaallah, erroh ka'dinto semakin hari semakin Bersè ka'dinto. Saka'dinto. Sapanèka jhughân manabi akadhi carèta ka'dinto sè masyhur, bâdâ sèttong orèng sè terro amèmpèya Ghustè Kanjeng Nabi, ta' ènggi? Tanto dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ terro amèmpèya Ghustè Kanjeng Nabi. Terro, ta' ènggi? Apa-napa ma' terro? Amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu bisyarah. Anapa bisyarana? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ra'ani fil manam, faqad ra'ani haqqa. Wa man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqadhah." Jelas ka'dinto. Dhâddhi sè amèmpè engko' berarti kèng amèmpè betul amèmpè engko'. Sè amèmpè engko' è tèdungnga bhâkal ngatèla' sèngko' è lowar tèdungnga. Wuh, nèka luar biasa ka'dinto. Mangkana dhâbuna para ulama, termasuk ka'dinto sering disebutkan oleh Habib Umar bin Hafid, hafizahullah. Dhâddhi, orèng-orèng soleh ka'dinto, sè biyasa èrabuin Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto pasti ketika inda sakratil maut, ka'dinto rabu Ghustè Kanjeng Nabi rabu. Allahu Akbar. Dhâddhi, apa-napa ma' bânnya' orèng soleh ka'dinto, ketika sèdhâ, senyum. Kenapa senyum? Sementara erroh ka'dinto kan ètajâ', èsendhâl. Artèna erroh ka'dinto tidak pernah pelan untuk dicabut, para rabu. Padâ bân dhâbuna Kanjeng Nabi ketika, padâ bân, apa? Obu' yang dicabut dari teppong ka'dinto. Tidak pernah ècabut on-laon, ècabut santa' erroh ka'dinto. Dhâddhi ketika bâdâ orèng masalan sèdhâ mata mella' ka'dinto, noro'aghi bunte' erroh, wajar. Tapi ketika bâdâ orèng sèdhâ senyum, nèka yang menjadi tanda tanya. Nah, kenapa beliau senyum? Maka dhâbuna para orèng-orèng soleh, kemungkinan besar dan itu sangat terbukti, orèng-orèng soleh ka'dinto èambâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi ketika erroh ka'dinto keluar. Nah, dhâddhi kenapa beliau senyum? Karena nèngalè salèrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan nyo'on ka Ghustè Allah Ta'ala. Mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngana karamah bisa èrabuin Kanjeng Nabi fil manam. Bân saamponna inda sakratil maut, mandhâr èrabuina èambâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rabb, amin ya rabbal alamin. Nah, ka'dinto carèta bâdâ orèng santrè mator, "Ya Syaikhana, dhân kaulâ ka'dinto terro amèmpèya Ghustè Kanjeng Nabi." Maka dhâbuna ghuruna, "Ghâmpang amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi." "Ponapa ka'dinto carana?" Dhâbuna ghuruna, "Bâ'ân lagghu' entar dânna', kèng bâ'ân ta' ollè ngakan, ta' ollè ngènom, entar ka engko' langsung. Marèna Isya. Ta' ollè ngakan, ta' ollè ngènom, entar ka engko'." Dhâddhi, kalagghu'na marèna Isya, rabu ka kèyaè, "Kadhi ponapa, Kèyaè?" "Ya, baik. Dhâddhi, bâ'ân satèya tèdung dengan tanpa makan, dengan tanpa minum." Akhèrra ghun tèdung, ghun ngèdhâ sè paddhâng nasè', jhuko'. Sadhâjâna prasmanan paddhâng kabbhi. Saka'dinto. Dhâddhi, sampè' tengnga malem, abâ' ngejjhit polana lapar, mator ka ghuruna, "Ah, dâ' remma?" Dhâbuna ghuru, "Amèmpè Kanjeng Nabi." "Bhunten, Syaikhana, abdhina amèmpè prasmanan. Jhâ' rèngan saarè ta' ngakan. Amèmpè prasmanan." Dhâbuna ghuruna, "Bihadzi thariqah. Kalabân cara rèya bâ'na bisa nèngalè Kanjeng Nabi Muhammad." Artèna bâ'na itu dalam saarè jhâ' sampè' bâdâ orèng sè muncul è dâlem atèna bâ'na kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Oh. Nah, dhâddhi, mon Nabi panjhennengngan bân kaulâ è dâlem atè ka'dinto ghi' bâdâ orèng yang lebih prioritas bân Kanjeng Nabi, mustahil ka'dinto dhân kaulâ panjhennengngan bisa nèngalè Kanjeng Nabi. Oke. Nah, dhâddhi, ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan, mangkana kita harus mendidik abâ'. Jhâ' sampè' andi' favorit kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Oke. Mangkana, oke, santrè, misalnya. Ponapa santrè ka'dinto ma' serrèng amèmpè bân-parabân, ta' ènggi? Karana santrè ka'dinto rata-rata kan nyengket syahwat. Dhing la nyengket syahwat, pastè sè èkamèmpè ka'dinto. Saka'dinto jhughân dhân kaulâ panjhennengngan ngèrèng cengket atè ka'dinto jhâ' sampè' enga' ka salaèn Kanjeng Nabi Muhammad. Kadhi napa carana? Ènggi essè'è shalawat bân salam, ma'lè ta' enga' ka salaèn Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, mangkana ketika ghi' musim corona ka'dissa, Habib Umar bin Hafid apangghi bân seseorang è Madinah, binè' ka'dinto. Sè molar sebelum corona, ghi' perrang è Suriah ka'dissa. Mèmpè, anu, molar ka Habib Umar. Dhâbuna Habib, "Kenapa? Laish, yani, isyil buka hadhi, limadha?" Yani, maka dhâbuna beliau, "Dân kaulâ tello arè ta' nèngalè Kanjeng Nabi Muhammad." Tello arè ta' nèngalè Kanjeng Nabi. Mangkana sè laèn 3 taon, 30 taon ta' nèngalè Kanjeng Nabi, ada apa? Saomor omor ta' nèngalè Kanjeng Nabi. Mangkana ghi' ta' èkatangis. Ta' èkatangis. Nah, maka dhâbuna Habib, "Yani, berarti bâ'na setiap malam?" Dhâbuna beliau, "Dân kaulâ setiap malam pastè èrabuin Kanjeng Nabi." Oh. Bini. Laish sabab, ish sabab. Ah, si Habib Umar langsung onèng. "Kamu wirdak minas shalah ala Nabi." Ah, langsung. Dhâddhi berarti bâ'na manabi setiap malam èrabuin Kanjeng Nabi, berarti pastè andi' wirid shalawat sè sangat banyak. Dhâbuna beliau, "Dân kaulâ setiap arè ta' korang dâri 15.000 ashalawat ka Kanjeng Nabi." Dhâddhi 15.000. Sakonè', 15.000. Sakonè'. Kullu yaum. Kullu yaum. 15.000. Èngghi ngèrèng dân kaulâ panjhennengngan. Ma' ghi' ta' 15.000, 10.000. Ta' 10.000, 5.000. Ta' 5.000, 1.000 bhâi. Bâdâ sè setiap arè ta' pernah cècèr 1.000 shalawat, torè. 1.000. Alhamdulillah, nèka bâdâ sè 1.000. Alhamdulillah. Ya Rabb. Ya Rabb. Èngghi bâdâ ka'dinto. Pasti ada. Pasti ada. Dân kaulâ bâdâ sèttong kètab ka'dinto. Karangnga Syekh Yusuf An-Nabhani. Syekh Yusuf Nabhani ka'dinto akadhi sè èkennal sareng para ajunan ka'dinto Busiri Zamani. Busiri Zamani. Bân ka'dinto termasuk ghuruna Abuya. Abuya Said Muhammad ka'dinto akhad ijazah dâri Syekh Yusuf An-Nabhani. Dhâddhi panjhennengngan kalabân sanad ka Abuya ampon bisa nyarèta'aghi dâri Syekh Yusuf An-Nabhani. Nah, dhâddhi beliau ka'dinto andi' kètab asmana Fadailus Shalawat, pas kètab sèttongnga asmana Mufarrijul Kurub. Manabi ajunan aghâdhuwi obâng, ngèrèng obângè ka'dinto kètab. Ka'dinto para rabu beliau mangupas sadhâjâ sighat shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ shalawat dâri para orèng-orèng shaleh ka'dinto dikupas. Dan keutamaanna, bânnè ghun shalawat, sampè' Hizbun Nawawi sè èmaos dân kaulâ panjhennengngan, Hizbus Sakran, sadhâjâna aurat-aurat ahzab ka'dinto bâdâ fadhail. Nah, termasuk sè ècarèta'aghi, èngghi bânnya' shalawat sè ketika panjhennengngan maos sakalèyan, ka'dinto padâ bân maos sekian èbu. Termasuk sè èsebbhuttaghi, ècarèta'aghi dâri Sayyidina Imam Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau ka'dinto andi' sighat shalawat sè biyasa èmaos sabellum Badriyah ka'dinto. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kadhi napa? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Man yudzakkirna? Daqiqah. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وطراز ملكك وخزائن. Ka'dinto shalawat, ka'dinto ècarèta'aghi dâri Sayyidina Imam Syekh Abdul Qadir Jailani. Sè ka'dimma, beliau ka'dinto èrabuin Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, adhâbuwâghi, ka'dinto biyasa, mator ka, "Ya Rasulullah, ma taqul fi hadhihi shighah? Ma taqul fi hadhihi shighah?" Faqala, "Ya Abdul Qadir, hadhihi shighah bi 70,000 shalah." Allahu Akbar. Dhâddhi hadhihi shighah bi 70,000 shalah. Dhâddhi bâ'na maos, dân kaulâ panjhennengngan maos ka'dinto sakalèyan, insyaallah padâ bân maos 70.000. Tapè para kèyaè, laèn bân panjhennengngan maos 70.000 kalè. Tidak sama. Ka'dinto padâ bân saka'dinto. Panjhennengngan ngatammaghi Qur'an butuh waktu mungkin 24 jam. Nèka mon ta' ambu sakalè. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a Al-Ikhlas thalatha marrat, faka'annama khatamal Qur'an." Oh, mon saka'dinto tao sè ngatammaghi Qur'an, maca surat Ikhlas bhâi tello kalè. Ah, dhâddhi ka'dinto lambâ' abdhina nyapo, Abuya Said Muhammad parèksanè. Kadhi napa Abuya masalah ka'dinto? Dhâbuna Abuya, dân kaulâ cè' ènga'an betul ka'dinto jawabna Abuya. Dhâbuna Abuya, "Hadha thawab," sè warid dâri Kanjeng Nabi, bidun mudha'afah. Bidun mudha'afah. Sementara panjhennengngan manabi maos Al-Qur'an, setiap huruf ka'dinto 10, ka'dinto laèn tèkellana. Ah, dhâddhi panjhennengngan laèn, tettep laèn maca Al-Qur'an sampè' hatam bân maca Qul Huwallahu Ahad tello kalè. Walaupun pada dasarnya ghânjhârânna padâ, coma Qul Huwallahu Ahad panjhennengngan padâ bân ngatammaghi Qur'an bidun mudha'afah. Sementara mon panjhennengngan maca Alif Lam Mim sampè' surat Baqarah saos, butuh waktu sajjhâm, nèka ma'al mudha'afah. Èngghi. Dhâddhi ka'dinto tidak sama. Padâ bân panjhennengngan samangkèn maos shalawat 1000 kalè. Bân maos shalawat, padâ bân maos shalawat 1000 kalè. Ya, tidak sama dong. Mungkin ghânjhârânna padâ, tapè barokahna tidak sama. Zaidun kal badri. Bânnè pas padâ bân bulân, oh. Sering dhâri ghântheng ajunan. Allahu Akbar. Allah. Èngghi. Jelas ampon èngghi? Èngghi. Ngèrèng ka'dinto kennengngan maos sakadhâr. Ayo maos ya, Husni. Bismillahirrahmanirrahim. Kennengngan Jam'iyah At-Ta'awun Suhur Al-Malikiyah, JDS, tangghâl 16 Syawal 1446, 15 April 2001. Judul Mabâddhâ Suasana Atè. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala, "Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul aziz." Artèna, dhinèng Ghustè Allah panèka maha lembut kabellasanna dâ' sadhâjâna kabulâna, aparèng rejhekkè dâ' orèng sè èkasokanè èparèngana. Bân dhinèng Ghustè Allah panèka maha kobâsa tor sè maha mennang, ta' bisa ètolak kasokanna. Dhinèng artèna lembut kabellasanna panèka abhârâtanè kabellasanna dâ' kabulâna è sadhâjâna tèngka. Tèngka sè lakar paddhâng kabhunga'an, bân tèngka sè è lowarra paddhâng kasossa'an. Maka dhinèng Ghustè Allah panèka kodhu èpojhi è sadhâjâna duwâ' tèngka sè kasebbhut. Akadhi è kètab Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani, "La yuhmadu 'alal makruhi siwahu." Dhinèng contona kabellasan sè è lowarra paddhâng kasossa'an panèka nomer sèttong, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èsakè'è bân èosèr bi' kaom musyrik Quraisy dâri Mekkah, maka ètarèma bân ètampong bi' kaom mukminin Madinah, maka dhâddhi pamimpin agung è Madinah bân tersebar dakwah risalana dâ' saalam dhunnya. Akadhi è Al-Qur'an, Suratul Anfal 30, "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk." Artèna, bân è bâkto atarèka jhubâ' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sapa kaom musyrik Quraisy, karana sopajâ mèkoddhâ, otabâ matè'ana, otabâ mojhughâ dâ' Kanjeng Nabi dâri Mekkah. Bân saamponna talèbât zaman 10 taon dâri apindhâna Kanjeng Nabi dâri Mekkah dâ' Madinah, maka teppa' è ba'dal asr arè Jum'at tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, è palaksanaan Wukuf Arafah, Ghustè Allah anyata'aghi jhâ' ampon èsamporna'aghi syarè'at aghâma Islam kalabân dhâbu è Al-Qur'an Suratul Maidah 3, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nomor dua. Baik. Sebelumnya lanjut, jadi termasuk sifat agung, sifat muljana Ghustè Allah Ta'ala. Èngghi ka'dinto sifat annahu la yuhmadu li makruhin siwa. Dhâddhi tadâ' sè èpojhi atas musibah selain Ghustè Allah Ta'ala. Dhâddhi, baik nikmat otabâ musibah otabâ bala, ka'dinto dalam segala hal Allah Ta'ala èpojhi. Dhâddhi, mangkana dhân kaulâ panjhennengngan manabi mandhâr èparèngana bârâs bân salamet. Katèbhânan sèttong bala, ka'dinto sè warid dâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Alhamdulillah ala kulli hal." Dhâddhi, alhamdulillah ala kulli hal. Dhâddhi, panjhennengngan masalan adhâghâng, bangkrut, alhamdulillah ala kulli hal. Saka'dinto. Dhâddhi, tettep mojhi ka Ghustè Allah Ta'ala walaupun abâ' teppa'an bala saka'dinto. Èngghi padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi sè èosir dâri Mekkah, ta' èkendhâ'in bi' orèng Quraisy, dianiaya dan segala macam. Artèna ka'dinto ujian. Maka ternyata Ghustè Kanjeng Nabi ètarèma sareng kaum Ansor, dan ternyata di sanalah kenikmatan sè bi' Ghustè Allah Ta'ala dipersiapkan untuk Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Yusuf èbuwâng ka somor bi' tarètanna, sampè' dhâddhi budhâk, èjhuwâl, akhèrra dâpa' ka kerajaan Al-Malik. Polana ghântheng. Karna manabi budak biyasana kan ta' ghântheng. Nah, ma' teppa' bâdâ budak ghântheng, akhèrra karaddhu ka rajâ. Dibudin seiring waktu jadi rajâ kèya. Tan-tarètanna sè atarèka jhubâ' semuanya asojud ka Nabi Yusuf. Mangkana kan kita ten kaulâ panjhennengngan mengatakan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Allahu Akbar. Kadhi napa? Ah, manabi bâdâ kanca labu, tetep èsonnattaghi adhâbuwâghi alhamdulillah, kor jhâ' jâ-kajâ. Èngghi. Dhâddhi padâ bân panjhennengngan samangkèn bâdâ tarètan ta' dhisa ompamana. Panjhennengngan tetep èsonnattaghi ngoca' alhamdulillah. Alladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Ka'dinto sè warid dâri Ghustè Kanjeng. Alhamdulillah alladzi faddalani ala katsirin min ibadihil mu'minin. Kèng jhâ' ngoca'aghi è adâ'ân. Salah paham. Èngghi. Untuk anu, ètorkop. Ètorkop. Orèng labu. Lanjut. Ngèrèng, ngèrèng, lanjut. Nomor dua. Mangkana sebelumnya. Mangkana saka'dinto. Ka'dinto menjadi pedoman. Dhâbuna Allah, "Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." Dhâddhi, setiap ada kesulitan, pasti ada kegampangan samarèna. Lah, ka'dinto ten kaulâ panjhennengngan sudah bisa menjadikan contoh. Bilâ terro ghâmpangnga, harus sulit dulu. Saka'dinto. Manabi panjhennengngan mencapai sesuatu kenikmatan tanpa berkesulitan sebelumnya, Iya, iya. Biyasana ka'dinto ta' abit. Iya, iya. Ta' abit. "Ma tara tairun wartafa' illa kama tara waqa'." Dhâddhi padâ bân mano' sè ngabbher, manabi ngabbher ka attas dengan cepat, ghâgghâr juga dengan cepat. Oh. Tapè manabi naik ke atas dengan berlahan, berproses, maka pasti hilangnya juga akan berproses. Karena semuanya kan akan hilang. Dan kaulâ panjhennengngan ketika matè, kan ka'dinto juga hilang. Ka'dinto. Dhâddhi manabi bâdâ sesuatu sè, masalan, ghâlânon, ghâlânon. Bâdâ orèng mathetteng organisasi fulan, masalan, tidak akan pernah hilang. Ka'dinto sebetulnya jahl biddin, ya, jahl. Tidak ada yang tidak hilang. Khilafah saos Kanjeng Nabi sèdhâ, khilafah sè soccè ka'dinto hanya butuh 30 tahun. Setelah itu tidak ada khilafah soccè. Apa polè sekelas dan kaulâ panjhennengngan komunitas atau organisasi? Nggak ada. Artinya sekelas khilafah saos 30 tahun hilang. Apa polè cuman anu dan kaulâ panjhennengngan. Misalnya peradaban Andalus, Islam yang jaya di Andalus. Alhamdulillah, berjaya selama 800 tahun. Hilang. Hilang. Sekarang nggak ada Islam di Andalus. Hilang. Ini semuanya akan hilang. Jadi, pa'la bâdâ permulaanna pasti ada nihaya. Mangkana ngèrèng dan kaulâ panjhennengngan, bijaklah di dalam menjaga kenikmatan ka'dinto. Karena semakin bijak seseorang menjaga kenikmatan, maka semakin lambat hilangnya ka'dinto. Dhâddhi, mana panjhennengngan, masalan, membangun sebuah bisnis. Apakah itu akan kekal? Gak ada yang kekal. Pasti akan hilang. Dhâddhi, mangkana berbijaklah kadhi napa mengelola bisnis kita dengan baik. Pondhuk. Pondhuk seiring waktu pasti akan hilang. Nggak ada yang nggak hilang. Sekali itu. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Nah. Panjhennengngan sè èparèngè pondhuk, sè èparèngè pondhuk, ngèrèng rabât pondhuk nèka dengan baik. Karena ka'dinto, panjhennengngan manabi tidak merawat dengan baik, itu akan hilang. Dhâddhi, tan kaulâ panjhennengngan sè èparèngè pondhuk, èparèngè usaha, ka'dinto rawatlah dengan baik. Karena seiring waktu ka'dinto akan hilang. Akan hilang. Dari sini, dari sini, keluar. Tames, Mat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadis, la yumatu alal makruhi siwa. Hadis, kenapa? Ka'dinto hadis. Hadis. Hadis ka'dinto. Warid. Jadi, termasuk Ghustè Kanjeng Nabi akhutbah, "Alhamdulillah alladzi la yuhmadu li makruhin siwa." Dhâddhi, alhamdulillah, segala pojhi kaghunna Allah, sè ta' èpojhi atas kamusibaan kecuali Allah. Dhâddhi, manabi dhân kaulâ panjhennengngan, manabi nyakè'è orèng ta' kèra sakalangkong, kan? Manabi Ghustè Allah Ta'ala aberri' panyakèt ka kabulâna, èkasakalangkong. Karena pasti ketika Allah Ta'ala aparèng musibah dâ' ka kabulâna, dihindarkan dari musibah sè lebbi rajâ. Mangkana ka'dinto maksodda. Dhân kaulâ panjhennengngan, misalnya èparèngè, bâdâ usaha bangkrut. Alhamdulillah, ala kulli hal. Insyaallah bâdâ musibah sè rajâ'ân sè bi' Allah Ta'ala èpanyarèmpa. Terserah persangkaanna panjhennengngan, Kyai. Dhâddhi, panjhennengngan dhân kaulâ nyangka bhâghus ka Ghustè Allah, maka ka'dintolah yang tertulis è ajunan Allah. Ah, kira tuh. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Absyir. Min uyuni. Ayo, maos, mari. Nomor 2, Nabi Yusuf alaihissalam ma'lè dhâddhi pamimpin è naghârâ Messer, èbuwâng dâ' dâlem somor sè bâdâ è lan-jhâlânna padhâghâng dâri naghârâ Messer, sopajâ ètemmo bi' orèng-orèng padhâghâng sè kasebbhut bân èjhuwâl è pasar naghârâ Messer. Akadhi Al-Qur'an, Surat Yusuf ayat 10, "Wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'dus sayyarah in kuntum fa'ilin." Artèna, bân buwânga bâ'na kabbhi dâ' Yusuf è lobângnga somor sè petteng, sopajâ ètemmo bân èkala' bi' sabâgiyân orèng-orèng sè aparjhâlânan. Bân è ayat 21, "Wa qala alladzi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu, asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, wa kadzalika makkanna li Yusuf." Artèna, bân ngoca' sapa menteri Potifar dâ' binèna anyama Zulaikha, "Rabâdhi ana' temmowan arèya, pola-pola amanfaat dâ' sèngko' kabbhi, otabâ èdhâddhiyâghinah ana' angkat." Maka bi' Ghustè Allah Nabi Yusuf èparèngè pangkat kobâsana è bhumè naghârâ Messer. Dhâddhi, alanjuttaghi dhâbu, dhân kaulâ panjhennengngan manabi ingin mencapai sesuatu dan dalam berproses sulit untuk dicapai, ka'dinto asokkor ka Allah. Karena ka'dintolah cara Ghustè Allah Ta'ala sè aparènga ka panjhennengngan. Mangkana panjhennengngan èpasolit lo. Dhâddhi, sadhâjâ orang yang mencapai cita-cita ka'dinto semuanya dimulai dengan sulit. Maka ka'dinto. Mangkana, "La yuhmadu li makruhin siwa." Bân sabhâligghâ, sè kèro mator dhân kaulâ, mon panjhennengngan mencapai dengan gampang, biasanya hilangnya juga gampang.